Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos para sa opening hymn to Novena to Santo Niño. Holy God, will praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu in the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them. For your sake, we beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you,
and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. And every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. and disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us, and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, O as said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity, establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so incline to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace, for which we are ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred emphasis' sake. Hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadonongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung hindi ika mamumuto na Ama, sa mo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po, Lunes, ika-16 na simana kan ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga mass intentions, iyo po ang mga minasunod, mga pasasalamat sa kahagadan ni Cesar Ramirez and family, kan Kanaya and Bareso family, pasasalamat ni Chin, pasasalamat ni Lady Sabado, asi ni Jomer Del Villar and family, for birthday sa kahagadan ni J.R. Daep and family, for Nas Passer kan Belga family, para sa special intention for good health of Llorera family sa kahagadan ni Chin. Sa kapahingaloan kan mga kalag, Carmen Teresa sa kahagadan kan Saragosa and Ziga family, Antonio Crespo Dolores kan ni Agnes Almonte, Gracita Tomas Jr. kan Advencola family, Avelina ni Filipina Navares, Rolando kan Año Nuevo family, Aster ni Lani Riganet, Josefina kan Verdeplors family, Elias Cantrillanes family, Julio Senior, Michelle Canlistanco family, Natividad Kanaya and Bareso family, Librada ni Lenny Mirabel, Romer ni Resli Santiago, Erlinda Segundo ni Arthur and Flor Escolano, Antonio Senior kan Onato family, Josefina Perdo Senior kan Belga family, Edgar Lenda ni Chin, All Souls kahagadan ni Anne and family, Mercedes ni Jopri Peralta and family. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos para sa pagpuon. Pagkamot sa kagugamnan, ang banat sa iya, tingipon ngunyan, bawon asin sa meron, ados sa malangit mo. Umamon awitan ang kagugamnan, gabos na banwaan. Igukya sa bilog na kinaban, ang Diyos na kaglalan, ang Diyos na kaglalan. Sa ngarang ka naman, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, ang dads na makasalan, tangani magkanaw kitang masilibrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Sinsaindo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sinsantos, sinsaindo mga tugang, ako'y pamildi sa kaguranan tang Diyos. Mayrak manlagod sa tuon Diyos na makakamhan, sin pakapatawadan sa tama kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kagugamnan, mahirap ka. Kagugamnan, mahirap ka. Kristo
Mamibi kita, kagurangnan, kagayen sa imong mga nasasangkuban, asin kay raking padakula sa indaan, mga balaog kan sa imong grasya, tanganing sinda na mainit sa paglaom, pagtubod, asin pagkamot, danay magpadagos na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot. Likay Yesu Cristo, kagurang na niya mo sa ibang aki, kay iba mong namubuhay asin nagahadi. Kasarokan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Himation po niya to an inot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Miqueas. Hinanyo ganindo ang sabi nin kagurangnan. Pagbangon asin darahaan sa imong pakimaherak sa kabukidan, itaasan ang sa imong tingog sa mga kahalangkawan. Dango ganindo, mga kabukidan asin patugmadan kandaga, an hinanakit nin kagurangnan. Hulitaan kagurangnan, igwanin hinanakit sa iyang banwaan. Asin, makikipaghusay siya sa Israel. Banwaan ko, ano ang ginibo ko sa indo? Sa anong bagay pinagpagal ko kamo? Simbaga ako. Ako ang nagdara sa imo hali sa daga kan Ehipto. Tinubos ta kahali sa harong nin kauripnan. Isinubol kong manginutan sa indo si Moises, si Aaron, asin si Miriam. Ano ang iaatubang ko sa kagurangnan? Asin, paano akong magsamba sa halangkaw na Diyos? Madara ako sa atubang niya nin tinutong na atang, mga ugbo nin baka na sangtaon pasana. Maugma daw ang kagurangnan sa rinibong mga karnero, asin 10,000 salog na lana. Idudulot ko ang panganay kong lalaki, hulikan sa kong kasumbikalan. Ang bunga nin sa kong hawak, hulikan kasaklan nin sa kong kalag. O tawo, ipinasabot na sa imo kung ano ang marahay, asin kung ano ang hinahagad sa imo nin kagurangnan. Iyo ini sana. An pagibo nin katanosan, an pagkamuot sa karahayan, asin an mapakumbaba na paglakaw sa kaibahan nin sa imong Dios. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa matanos ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Sa matanos, ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Tipona sa atubang ko ang sakong mga banal, na nakipagtipan sa kuya kaiba ang pag-atang. Asin ibabareta kan kalangitan ang katanosan, hulita ang Diyos mansana ang maghuhukom. Sa matanos, ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Daita ka sinasagwe hulikan sa imong mga atang, haros tadanay na nasa atubang ko ang sa imong mga dulot. Dai ako maako nin mga baka hali sa imong harong, ni mga kanding hali sa imong manada. Sa matanos, ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Taano ta isinasaysay mo ang sakuyang mga tugon, ang sakuyang tipan ipinapahayag kan sa imong nguso, alagad ikinakabaldi mo ang sakuyang pagbuot, asin tinatalikdan mo ang sakong mga tataramon. Sa matanos, ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Kung ginigibo mo ini, sa paghuna mo bungog ako, tibaad naghuhuna ka na ako arog ng gad sa imo. Ibubugta ko iyan sa atubang nin sa imong mga mata, asin sasagwion ta ka. Ang nagdudulot nin kaumawan, nagagalang sako, asin ipapahiling ko sa matanos ang karahayan nin Diyos. Sa matanos, ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos.
Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo, sinurat San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagkapira sa mga eskriba, sin pariseo, nagsabi kay Jesus, Maestro, buot ming makahilingin sarong tanda na hali sa imo. Si Jesus nagsabi sa inda, mga tawong masumbikal, asin, makianito, nagahagad nin tanda. Daing ibang tanda na itataw sa indo, kundi ang tanda ni Propeta Jonas. Tulong aldaw, asin tulong banggi si Jonas, sa tulak ang dakulao na sira, siring mananaki nin tao, tulong aldaw, asin tulong banggi sa irarom kandaga, ang mga taga Ninibe, mabarangon, hahampangon ang mga taong ini, asin hukuman, huli na sinda nagsulsul. Sa hulit ni Jonas, asin uya digdi ang saro na urog kay Jonas. Ang reyna sa kahabagatan mabangon, hahampangon ang mga taong ini, asin hukuman, huli to siya na nagdigdi, hali sa puro kandaga, sa paginanyog, nikan kadunongan ni Solomon. Asin uya digdi ang saro sa urog ki Solomon. Maray na bareta kan kagurangnan, Pagumaw sa imo, Kristo. maray na hapon. Pun kay ito, sa gudngon ang mga tao nagahagading tanda sa mahal na Diyos. Tanda na si Kristo, iyon sa iyong sinugo. Kung daing ikang ipailig na tanda, di kayo matubod sa imo. Pagkuna ko, inako ta na si Jesus, dahil nakita mahagading tanda. Kaya lang, tano tabig sabit ang naghahagad pakita ng tanda. Ninulita, kadakol ng mga naghahagad sa kagurangnan, sa pagin ng mga pagdebosyon, pagnobina, na aanggot, nadidismaya, kundi na naaako ang hinahagad. Tangbot sabiyon, bako man tunay ang kagurangnan. Dahil man siya nagdadangog. Kung dahil nagdadangog, baka man siya tunay. No? Kaya, ang sabi kong pon kay ito, sa gudgun yan, dahil man nababago, it's the same thing, kung pigapod ka na religion, ang religion, pakiulay ang tao sa Diyos. Yan ang paagikan sa iyang pagsamba. Pigaapod na religion, nagiging sarong institusyon. Pero may pigapod kitang virtue of religion. Iyon niyan sa imong paagi kung paano mo sinasamba ang Diyos. Not necessarily kapareho kang sa sarong common o public na pagsamba. Halimbawa, ang banal na misa, sarabay-sabay ang nag-attendir dyan, ginigibo. Pero dahil sabi ni Kristo, rugayang magayon kung ika magduman sa kwarto mo, pray in private, uhilom, tinulit ang Diyos dahil magkaipuan sigawan, no? Nadadangog niya, haram niya ang satong hagadon. Kaya lang, sa paglipas ng panahon, ano ang pigibok ang tao? Dapat ngaya, Father, magayon ngayang simbahan. Dapat ngaya, pintado. Dapat ngaya, may nagkukurkirintab dyan, na kung ano-ano, na dekorasyon. Pag unat, pag dekorahan ta ng magayono ng simbahan, niya ako ng Diyos, sindadangugon kita.
kumpara man sa daing dekorasyon, daing burak, daing pinta, kung ano-ano. But kung sabihin, hiling ang mga kapilya sa mga barangay, mga sityo, they're not as beautiful as the one in St. Jude, St. Raphael, sa man po na mga number 1 o magayon na mga may tiles na mga simbahan. Yun yung pigisabi sa first reading. Pag una kang mga tao, pag nakulon ang sa ng inoper na hayop, pigbabulosan kidugo, so altar, kung sain, nakulon nga ka ng simbag ni Lord, nakulon nga kaya ng maako mong benepisyo o mga biyaya. Well, pwede man, pero sabi nga ni, sa gungunyan, pigasabi sa dokumento kang liturgy, ang pagsamba kan tao, itong pigo-offer niya, extension ito kang pagkatao niya. Kung ito mismong tao, may maraot na buot, how can God accept that? Na padara-dara mo. Maski pasarong baka, elepante ang i-offer mo, how big is the offering? Sabi nga, ang nagkakaunt, iyo ang sa imong puso. Kung sa paagi, kan sa iyang mga commandments, sinusunod mo naman, mahalin ang kapwa, patawadon ang kaiwal, paglingkodan ang mga inaapi, etc., etc. Di, nakakaigawa kin maray na konsensya, maray na puso. That means you're ready to give your offering. Pero kung dahil man nagbabago, sabi nga, kahit isang sakong arena, kang ostya maubos ta, dahil man po nababago. So, it's really something na kaimpuantang tawanin kusog buot. Kaya pag makonvince kita, handang pigigibo ta para sa Diyos. It's not really for us. Dahil man pwede na, dahil ka inunrahan kang kagurang na, dahil ka na masimba, o dahil ka na magibong maray. Ang kabos, bago man depende sa to, depende sa Diyos. Takitaman sana, lina lang, binuhay sa kinakban, baka umantang Diyos lang ang po sa to. Kundi na, nagpapasalamat kita, tatinawan kita ng buhay. By giving us life, we share in God's life. O kaya sa beauty of God's creation. Ngayon naman na iba, baka man dapat kitang taas kang sa tuyang sadiri, ta may Diyos ngayang nagtataong niya sa iya, no? Nababribe niya sa Diyos. Kung tawan nga kinakol na offering, ay siyempre, nakol man ngayon ang benepisyo. Anong sabi ni Lord? I'm not you. Hindi ko kapareho mo na nabubuhay sa pag-umaw kang iba. Kaya I don't need your offerings, your sacrifices, etc., etc. Ang gusto ko, malinig na puso. Gusto ko, banal na konsensya. Yung baga po, yan ang patutunguhan kan sa tong mga pagdebosyon, sa tong pagsimba, sa iba pa. Nata magkaparahagad kitang tanda sa kagurangnan. Lord, tawid ako kitanda kung makakapadi ang aki ko. Tawid ako kitanda kung maghisto naghihilang kong aki. Makakaumay pa ito, mapaumayan pa. Pag kita po nagagad sa Diyos, magsarig kita sa iya. Kung itaon niya, okay. Kung dae, okay. Hindi pwedeng na sinayo man, o dae, bagong positive so, pigagad, na resulta, matampo na kita. Remember, God knows more than we know. Bakang pigagad mo, aram ni Diyos na makakasala sa imo, makakadala sa imo sa urog na maraot. Kaya dahil ito pigtao.
Mas lalo ka sigurong mayabang. Pero, dahil tayo nasasabutan, pag-una ta, ang Diyos pagdidinay sa to. No? Kaya, sino bang mas matalino? Kita o ang Diyos? Sino bang mas makapangyarihan? Kita o ang Diyos? Kung aramtaman sa nang ang Diyos ang manggagana, nata pa kita ta nagkiiwal sa iya. Mga tugang, it's vain, mayo na halaga, it's useless to argue with God. Aramtaman yan. Kaya, dahil malalaman tayo magagawa, kaya nga kita kapangadji, tao man lugod, itaw sa to kang Diyos, pero susog sa iyang kabutan. And that's the reason why we pray the Our Father. Masunod ang kabutan mo, bako asa kong kabutan. These are basic prayers. Pag ko pangadita yan, sabuton ta ang mga words. Tangan, hindi kita mag-gurub-gurub pagkatapos. Diba? Di po, naramtang pigigibot ta, kung nang biga pangadita, kung nang pigahagad ta, kabos. Tangan, walang sisihan. Kung minsan, pigigiribot ta sa tang tawan aram. We're not conscious. So, paano man ta mareklamo ka dahil mo nga naipig sa loob sa paghagad mo o kaya pagpangadji? Why blame God? Blame yourself. No? So, hindi, sabi ni Propeta Jonas, magbalik kita sa kadalisayan kang buhay ta, na ang mission kang Diyos para sa to, na magikitang banal, magikitang blameless, doing what He wants us to do. No? Iyon po ang goal kang 10 Commandments, goal kang mga commandments kang simbahan. Sana, kibuntang pigahagad, bako na kung ano pang mga reklamo o kondisyon, tangani sa ng utubunta. Remember, God has the last say. Bako po kita. Idinudulot niya mo ang arak ng sinang tinapay, aning maging kakanot, imuhay na mayroon ka sa tulang. Akuan mo kagulangan at sa moyang dulot, kunyan tandakan sa moyang pagkamot, sa sayo asin sa kapwa. Pamibig ko mga tugang, taganin sa kon sa indong atang mga kamanlugod, gan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, sa sarong balinigo na sakripisyo, pasarigon mo ang kakaiba ni mga dolot, susog sa tugon. Ako ang sakripisyo sa imo, kan mga minatubod na sasangkoban mo. Asin pabonala kan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel. Tanganing an idinulot kan lambang saro, magwaras sa kabos nin kaligtasan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong baninigo asin dapat matanos si nakakaligtas, danay si minsan sain. Pasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan sa pagkamot sa nisilibrar, an sa iyang pagagadan sa buhay na pagtuwod,
pinapahayagmian pagkabuhay niya liwat, asin sa kasarig, urong kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibagan kabos na santos sinangiles, sarabay kami nag-oomaw sa imo, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banalan, kagungahan, Diyos ng mga hukbo. Ang langit kasing dagat, manyak ang sarili, kabuhayan. Hosana sa kaitaasan. Paladanan minatiti sa ngalan kan kakulangan. Hosana sa kaitaasan. kabarag na aning kanagadan banal, burabo din kabos ng kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami pabanalakan ang buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa lugaring na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, kung anong tinapay, si magpasalamat, binaakini, itinaos sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako kumagabos, sin magkakankay ni, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa ido. Piring man pagkapamanggi sa pagkaya magkangkalis, girari na pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako kamagabos, sin mag-inom kay ni, tini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan na papabaloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkakatan mo, kagungahan, ipinapamalitan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kuna ikaw magtutong. Kaya kami nagrurumnon sa iyong pagkagadan, sin magkabuhay liwat, dudol sa iyong magagurangnan, kaning tinapain buhay, singkalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig umang magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kami na nag-aarangan, kami nagpapakinabang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Pero dumakagurangnan sa imong simbahan nakalakop, sa bilyon kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bagan sa mga Santo Papas, si Leon, sa mga obispo, si Joel, si Gagabos na klero, si Ringman, garamdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Pero na itong pinapamibi sa misang ini, sa nanggabos na gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, ibig kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, sa Nudas Tadeo, sa mga banal na apostoles, gabos na santos, na kay tupuan nakapagayagayas sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, daing kasagkoran, mag-umawa sa pamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Yesu Kristo, huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya. Sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Natugkuhan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalonan ngaran mo,
magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An Sa mong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkahera, kung maging dani, taling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami naghahalat kan maog mga paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Si kapanahonan. Kristo kagurangnan ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indon, sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Aray pagilingan sa mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, sin papagkanigwa siya mapatuninong, sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninungan, peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan kinapan. Kahiraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan kinapan. Kahiraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan kinapan. Dawi kami nin katuninungan. Kaya sa Yesu Kristo, ang kodere kon Diyos, nagpapara kan kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin sa kung kalag mauumayan. Hawak ng Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kat sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot din padi na minaata kat sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikapalan kagurangan
Mamiibig kita. Kagurang na namiibig kami, kagayang hilingan sa imang banwaan, sa ina na tinukduan mo kan mga misteryong langit noon, gibuang makabalyo halis sa daan pasiring sa bagong buhay, yun kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Reminder, pagkomunyon, ang simbag po sa hawak ni Kristo, Amen. Bakong araw kaan, tango, Amen po ang simbag. That's the only answer, no? Hindi na iba-iba pa kung ano-ano. Nagkapato na iyan ang pigtatanggap nindo, midbid nindo, pagmasimag kamong amen. Otherwise, either you do not know what you're receiving or you don't care. Nang-aarog lang kamo kang ibang nagkukumunyon. Please do the right thing, no? Tanganing, ang bigas ng bata, may rak sa tuya. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. Bidisyonan kamo kan Diyos na makakaman ng Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ng banal na sakripisyo, lakawit sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father. One day to this island, just skip 10 and bed